Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos, nos amigo Pierre Richardson, kende su yiu ta militando den beisbol profesional awor aki na Republica Dominicana, cu kende nos a bay combersa cu Pierre riba con su yiu ta bayendo den momentonan aki. Laga nos a bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta combersando cu señor Pierre Richardson. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Pierre Richardson. Pierre, konta nos kon ta bayendo, bon tardi Pierre, bon bini na nos programa. Pierre, konta nos kon ta bayendo ku bo yu Riangelo. Bon, Claret, e ta bayendo super bon, nos ta hopi kontento, e ta bayendo hopi bon mes, nos ta haña hopi feedback di dje, ku su scout, su scout ku a firm'é. Nan ta papia hopi bon di dje, nan ta gust'é hopi. Poko di ta un di e hefe grandinan di Cincinnati bia bai abou i nan wak e i el a gust'é hopi. Dus ya, e ta bayendo hopi bon anto, hopi bon. Awe e kampeonato a kuminsá, e kampeonato a kuminsá awe i nos mester a bai ayera pero ya no haña vuelo. Dus nos bai te dia diesinku nos ta bai San Domingo bai wak e hunga. Pa kua tim e ta hungando? A ta hunga pa Cincinnati Reds. Cincinnati Reds. Ki posicion e ta hungando, Pierre? Actualmente e ta hungando shortstop cu segunda. Shortstop cu segunda base. Cua e mes ta gusta? E gusta mas tanto shortstop, pasobra awor a cuminsa, pero segunda ta bayendo bon na segunda tambe. Dus akinan cu e ta ora ta train kinan cu Randolph na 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 Santa Cruz, e ta hunga tur dos posicion, segunda cu shortstop. Hasta tercera ta hunga tambe. Wow. Kiko ta su forsa segun bo? Um, e su filamento, su filamento ta su forsa. Pasobra e tin un man hopi suave i e tin un bon brasa. E esei ta su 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 mas fuerte awor. Wow, wow. Bon brasa ta Pavel a sali. Mi ta kere ku si. Ai, tende. Um, um, Konta nos kon e ta haya e bida, pasobra bida profesional no ta mester ku bida amateur, eh? Ja, ja. Kon e ta haya? No, Claret, nos, komo ta bisa, nos a, nos a verwacht otro kos. Nos a kere ku e ta bai tin heimwee, e ke bin Aruba, pero el a gusta hopi mes, e no ke bin Aruba mes. Dus, esei nos ta hopi kontento, e kuminda ta bon abou di, dus, E no ke bin Aruba mes, dus e ke keda, despues ban bisa e bin Aruba bek, e ke bai afo di bia bek, bai train afo, no ke keda na Aruba. Dus esei nos ta haña bon di dje ora ei. Pasobra hopi mucha ku Aruban ku bai afo ya, nan ta haña heimwee, nan ke bin kas, nan no ta sinti bon. Pera kai bon, e ta gusta, dus Tur dia nos ta papia kuné, dus nos ta bisa bo ke bin bek Aruba? Di no, mi ke keda ke wou nan, kinan mi ta sinti bon, kinan mi ta sinti dushi. Dus nos ta kontento ku esei si, nos ta hopi hopi kontento. Wow, esei ta un señal masha positivo mes, bo sa. Esei ta un indikashon ku e ta gustando loke e ta hasiendo. Correcto. No, stima ke ta hasiendo. Pasobra nos a kai bisa awor ki tambe sa ta un trabou awor, no ta un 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 kos ku ta djis bai pa have fun. E ta un trabou, dus e tin ku lanta shete or bai kome su breakfast, despues nan ta bai ocho or den nuebe or nan ta bai gym, despues gym nan ta bai riba veld e ora ei, henter di riba veld. Wow, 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 wow. Dus bo a prepar'é pasobra ku e bo mester ta bida diferente, no? Un ta bida amateur mi ta bin ora ku mi ke, bai ora mi ke. No, no. Aki nan ta, manera bo ta bisa ei, stipt, disiplina. Hopi disiplina mester. I manera bo ta papiando, e tine. E tin hopi disiplina, e tin hopi disiplina. Nos ta contento tambe con Jenkins ei cu Randolph ta ta papia cune. No, e tin hopi, hopi, hopi disiplina. Sei, sei, nos a kere, e gusta drumi tambe, no? E gusta drumi. Dus ora cabi train, drumi ta bay drumi. Dus, e, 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 e gusta asina hopi aan Claret cu, ey, nos mes no, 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 bo sabi, mi sa con mi explica bo, pero e ta gusta hopi mes, e gusta hopi, e gusta ku ki ta hasi. Esei e gusta, esei ke hasi, dus ya, den e banda ei, tempu ami firma, ami no tabata asina kon e ta. E ta mas, Wow. kon mi bisa, e ta mas hambrá, mas golos. Dus esei mi gusta di djele. Wow. Televidente, laga nos time out kortiko, esaki nos bin bek nos tin mas ku Pierre Richardson di su yu Riangelo ku ta na e momento aki na Republica Dominicana. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos huntu ku señor Pierre, Pierre Richardson. Pierre, um, papiando di Riangelo, uh, kuantu aña el a firma? El a firma ku 15. Aña pasá el a firma, aña pasá. Aña pasá el a firma. Anto aña que el a bai República Dominicana. Aña que el a firma, sí, aña pasá. Eh, awor el a bai República Dominicana. Sí. Ken ta su, su manager? Um, su manager, mi no sa su nomber, sí, ahí sí, mi ta okay. pero, um, ok, pero e ta bai... Ludovic, E, e ta sintiendo su smaak? Completamente. Um, um, maar nu bisa Claret, stima, stima, no. E guy ta, tur e guy ta bon kuné, um, uh, e tin, um, pa mi sa, e tin guy um, Brown ta kuné tambe na, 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 na San Domingo. Dus e ta sinti bon, e ta sinti na kas. Esei ta bon di dje. E ta sinti na kas, tur e guynan, dominicano, mexicano, bo tin mexicano tambe, nan tur ta, um, bo sa, uni kuné, papia kuné, nan ta, bo sa, ey, nan ta hunga ping pong ku otro, nan ta bai les, um, e ta bai toka guitar tambe. Dus e ta bai, you know, e ta bai hopi bon, hopi bon, hopi bon mes. Wak, Pierre, mi sa ku bo ta liga hopi ku nos beisbòl aki na Aruba. Bo sa, nos beisbòl, foral e chikitinnan, mi ta, bo ta kere ku eden kisas mester tin un upgrading pa dado momento, dado momento, manera bo yu, ami ta du, e aktitut aki mi, masha tiki biaha mi ta tende, tende? Asina ke, asina hambrá, hambrá pa pa yega. Dus, si bo tin un mucha mihó prepará, e chèns ta bira hopi mas grandi pa e bai bira grandi den beisbòl. Correcto, Claret, correcto. Bo ta sete e, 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 o sea, na e banda ei, um, mi ta um, gradeci mi señora tambe, no? So mi señora ta su tambe ta hopi kuné. Hopi kuné, mentalmente mi señora ta papia kuné hopi. Nice. Dus esei nos mester na Aruba, no? Esaki nos mester na Aruba, mentalmente papia ku, no pa djis pa firma pa firma, pero mentalmente papia ku bo yunan, Pa pa e yega leu, hinka tur kos den su kabes, ki ta pasa, ki bo por yega. Dus ami a pasa den kosnan aki, dus tempunan ya ami no tabatin e e e e e guia, ami no tabatin guia. Dus ami a djis firma, mi a bai, niun hende ta bisa mi, ami ta mala mucha, gusta ke bringa, ami sa tur kos mihó ku tur hende. I semper a bisa mi yu, sete kosnan malo bo ta hasi, skucha semper. Ni si nan tin rason of no, skucha. Ey, si bo no gusta kina mi bisa bo, pero bo ta scucha. Bo scucha, bisa ok, ta bon, ta bon, ta bon, pero bo ta scucha, esei nan kier. Wak si bo ta scucha, tende kina ta bisa bo. Pe temponan ya, ami no tatin guia, dus te awoki tin hopi mucha homber cu talento. Na Aruba nos ta, nos ta malcria nos yunan. Pasai hopi dominicano, venezolano ta yega leu pasobra nos ta malcria nos yunan, duna nan kinan kier, bat, glove. Na San Domingo e cos monta e cos nen. Wow. Laga mi, laga mi nabo un pluspunt, Pierre. Bo ta un bon leermeester pa bo yu. Bo ta un bon, si bo mi bisa, un bon leermeester pa bo yu. Pasobra bo tur e negativonan ku a pasa ku bo, bo a kombertí nan den positivo pa bo yu. Wou, mi ta spera ku bo yu, en segun mi el a gar'é kaba. El a gar'é den su kurason kaba loke kier. Poder di Dios, tur kos bai bon, nos tin otro mas ariba nan. Nos a spera ku Dios bèrdat. I nos semper ta bis'é, hasi bo bèst, no bai 100%, bai 200, 300%. Si bo no hunga mes, aktitut, ey, hasi komo ta hasi, pasobra esei tur nan ta wak, tur e kos ei nan ta wak. Dus, i e ta gusta Claret, e ta gusta, sinsero di, e no ta rabia, e no ta, Nice. e ta djis, dus nos ta kontento kuné, nos ta hopi kontento kuné. Bo sa, mi ta purba haya, si bo na mi su telefon, mi ta purba haya un dia ku nos por grab'é, nos por entrevist'é i anana. Lo ta great. Kuantu aña tin awor aki? Tin dieseis? Dieshete? Dieseis, dieseis. Dieseis, wow, e ta mucha, mucha, mucha. Mucha, mucha ainda. Pero, Pero, bo tin. E klaro, fi chikitu, no? Fi chikitu ku ora el a kuminsá ku t-ball ku tres aña, pasobra ku tres aña mi a hinka den beisbòl. Dus, E ta ta namorá di beisbòl. E ta drumi ku su glòf. Bo por imaginá bo? Wow! Malo mes e ta lanta bai hunga beisbòl. Nos ta bisa keda kas. E di no, no ta keda kas. Beisbòl ke bai hunga. Dus, poder di Dios, nos ta wak e yega, e yega leu. Poder di Dios, hermano. Ey, ey, si bo topa, si bo papia ku nan e dia aki, komid'é pa nos. Wak si bo, si nos bai su telefon, si e tin un celular lo, nos por, nos por grab'é, bo sa, pa e hendenan wak aki na Aruba, konta ku el. Nos hay algun video di Brigé? Ora caba ta na su number. Ok. Aki rato bo ta nami. Rato bo ta nami. Televidente, televidente, nos a tende for di Pierre mes, su yu, ojalá tur cos lo bon pasobra cu e tin tur e ingredientenan di bira bon den beisbol. A lo menos e cuminsamento, e gana, e spirito, e disciplina, e scucha, haci loke mester ser haci, loke nan bisele, Wow, ta kosnan sumamente positivo ku ta yuda su nan pa yud'el den su desaroyo den mundo di beisbol. Pierre, masha danki Pierre, hopi suerte pa bo yu, nos ta spera tur kos bai bon kuné hermano. Thank you very much.